Mɛ yí wǎn ná gbǎví nukpɔ́ngɔ́nu Royal TV Bénin, xɔ́ntɔn, mi kúdó azǎn tɛ́ tɔn bó kúdó gǎn ɖé mɛ mi ɖe. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Bó ɖi ɖě mi nywɛ́ ɖó ɖɔ nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ pátápátá, nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí Azǐnzǎnxó tɔn ɔ́ wɛ mǐ nɔ hɛn wá nukɔn mitɔn. Bɔ ojlɛ̌ sɔ gan lɔ xo din bɔ mǐ sɔ́ wá kpó nǔwiwa lɔ kpó. Mǐ ka ɖɔ nǔ dó mi ná ɖó ta ɖagbe, bɔ gbɛtɔ́ ɖě Jǐxwéyɛxwe hɛn mɔ azǎn tɛ́ tɔn lɛ́ɛ ato yě mɛ. Hwenu xwe lɔ jɛ vivɔnu, nǔ makan makan, nǔ dábla lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɔ jijɔ. Un yí se ɖɔ é ma jɔ dó jǐ we, é ma jɔ ɖó hɛ̌nnu towe jí, é ma jɔ ɖó vǐ jí, é ma jɔ ɖó asi jí. Mɔ̌ é ma ná jɔ dó jǐ we káká jɛ ojlɛ̌ vivɔnu lɔ bɔ mǐ ná mɔ xwe yɔ̌yɔ́ lɔ kpódó gigo ɖaxó ɖé kpó. Aziza ɖé kpó mǐ kpó kpɔ́ ɖe jlɛ̌ hwejǎ tɔn mɛ, mi gbɔ ná é ní dó éɖée xyá mi. Gbá ce, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Aziza Sanjú Blɛ̌kpɔn. Xwenu Sylvain nyǐkɔ ce nɔ nyí, mais nyǐkɔ ɖé wá mɔ to gbɛ mɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ ylɔ́ wɛ nyí Aziza Sanjú Blɛ̌kpɔn. Aziza Sanjú Blɛ̌kpɔn kpódó mǐ kpó wɛ ɖe nǔwiwa Azǐnzǎnxó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Aziza lɔ bló aziza ɖé bɔ mi ko mɔ ɛ kpɔ́n ɖe nǔwiwa mǐtɔn Azǐnzǎnxó tɔn jí, ṣìgbá wiwa ɖé wɛ zɔ́n bɔ é dó lɛ́ kɔ wá, bó ɖɔ ɖɔ zín ma mì ná zé miɖée bó wá zé ɖó ajo ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó pátápátá, yě ní mɔ tɛn bó wá nɔ kpɔ́ kpó émí kpó. Sanjú Blɛ̌kpɔn, ní ɖɔ ɖɔ yě ɖɔ mɔ̌, hǔn tɛ́ wɛ è sɔgǎn nyi kɔ hlan bɔ è ná nywɛ́ ɖɔ gbe yɔ̌yɔ́ ɖě se mǐ ɖe, hǔn lě wɛ, hǔn kpa lě wɛ mɛ e nɔ xo? Palongba Amikpɔn tɔn nɔ xo. Palongba Amikpɔn tɔn wɛ mi nɔ xo, mi nɔ xo titewungbe tɔn lě ɔ́. Un nɔ kán ce zɔn e go. Un nɔ kán ce zɔn e go. Amikpɔn ka nyɔ́ mi hwɛ̌ kpódó jó gbigbɔ dó fí. Nyɛ kpó Amikpɔn kpó mǐ bɛ́ nǔ sukpɔ́ akpɔ́, mǐ bɛ́ nǔ sukpɔ́. É mɛ nyí ɖɔ mǐ bɛ́ yi han dó akpɔ́, mǐ bɛ́ yi bɔ télévision dó mǐ xyá mɛ, mǐ ɖɔ xó, mǐ bɛ́ nǔ sukpɔ́. Famille tɔn lɛ́ɛ bǐ nywɛ́ ɖɔ mǐ bɛ́ nǔ sukpɔ́ dó akpɔ́. Gbɛ hwenu etɔn mi ji han ɖé kpékpé dó mlá ɛ ɖo gbɛ hwenu etɔn? Un ji han dó mlá gbɛ hwenu etɔn. Mi gǎn yí han lɔ kpɛɖé ná mɛ mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ní mɔ tɛn bó nywɛ́ a bɔ gbe lě ɖíe a. Mi hun gbe ná mì e, o mi wá o gbe ɖɔ dó ná ní wá. O ba lɛ́ɛ Amikpɔn ví lɔ ka lo to mɔ alɔmɔ ce tɛ́ntin tɔn mɛ. Un ji énɛ́ bó dó mlɛ́, un dó li ta yi nɛ́. Mi han lɔ ɖó han lɔ ɖě mi zé jí é nyɔ́ síá mi ganjí sín. Wɛ kɛ́ mɛ gbɛ lɛ́ɛ gɛdɛ, gbɛ lɔ ma jló adǎn mlá wo ɖé, ɖó atínsónú sín adǎn ɖɔ gbégbé ɖé ná si jló ná kú nú mǐtɔn. Mi hun gbe ná mì e, o mi wá o gbe ɖɔ dó ná ní wá. Daniel Sagbo han lɛ́ɛ ka lo, ba lɛ́ɛ Amikpɔn ví ka lo, mi hun gbe ná mì e. Album ce títán. Donc, ɖó ní atɔn. A bɛ́ yí ovǐ bó tlɔ́n xwégbe bó a ján a dín ɖɔ ná yɛ ɖaxó ní nɔ ta ná we. A ɖó ná xo mlá mɛ wó lɛ́ɛ. Album ce títán. Hwɛ̌ kpó ba dó wá lɛ́ɛ. Yě ka ɖɔ ní è ɖɔ Blɛ̌kpɔn, hangbe tɛ́ wɛ zé Blɛ̌kpɔn bɔ è nǎ mɔ tɛn bó nywɛ́ ɖɔ a mɛ lě sín gbe ɖi? Gǎn e mɛ sɛ́ ná mì dó, gǎn ɖé mɛ sɛ́ ná mì dó jɛ́n ná yi dó. Fɔ́n fɔ́n bó yɛ hɔnto bó mɔ mɛ ó lɛ́ dó avali gbɛtɔ́, yě tín dó yɛ̌yi mɛ, yě wá ylɔ́ Aziza Sanjú, yě tín dó yɛ̌yi mɛ, bó wá ylɔ́ Aziza Blɛ̌kpɔn. Hwetɛ́nu wɛ ya ná vo dó do hǔn lɔ ya sɛ́ ná mì dó jɛ́n ná yi? Gǎn e mɛ sɛ́ ná mì dó, gǎn ɖé mɛ sɛ́ ná mì dó jɛ́n ná yi dó. Nyɛ wɛ ji énɛ́. Mi ka ji han énɛ́ din ó yi xwe nabí? Nyɛ jɛ 15 décembre din. É wɛ un dó ɖe han lɔ tɔn. É wɛ yi xwe 15. 15 décembre. É kpo azǎn yɛ̌yɛ́ ɖé din. É bló ɖɔ ɖɔ zín ma mi o agban xwe mitɔn títán jínjɔ́n énɛ́ lɔ lɔsú ɖe mɔ nyɛ ɖe. Títán. Títán lɔ jínjɔ́n é dɔn han títán ɖě mi ji lɔ wɛ ɖe mitɔn han ɖokpó mɔ̌ mǐ ná ɖɔ ma. Mɔ̌ lɔ jɛ́n. É bló ɖɔ xwe 15tɔ́ lɔ ná dó ɖu sín awǔwlé mɛ mi ɖe bɔ azǎn lɔ dó ali jí bó ja mɔ nyi xó lɔ ɖe o. Xwe 15 wɛ mi ɖo han ji káká jɛ din, awǔvɛ́ tɛ́ wɛ nyí awǔvɛ́ afɔgbígbá nú ali oglɔ́n ɖě mi mɔ káká wá sɔ́n xwe 15 lɔ sín gblagbla mɛ lɛ́ɛ? Mɔ awǔvɛ́ ɖ'é mɛ tlóló. É sukpɔ́, ma tɛ gán jlɛ́. Okɛn to xwégbe, to toxo mɛ. Ma gán jlɛ́. Kɛn ɖó kɛn mɛ, kɛn tɛ́ nyǐkɔ lɛ́ɛ? Okɛn. Nǔ lɔ ma dó ná yi nukɔn. É ma nyí nǔ glɔ́ tɔn. Ɖě un to xó ɖɔ fí din, mɛ e to mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ, yě nyɔ́ xó ɖé ɖɔ un te. Sukpɔ́ mɛ, sukpɔ́, sukpɔ́, mɛxó, mɛ e to mɛxó lɛ́ɛ, mɛ e to yɔkpɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Un kpé nú ma gán jlɛ́. Ní ma vɛ́ súnnu wá, ná wo jó dó. Awo jó han xo dó. Ná wo jó dó xóxó. Yě nɔ dɔn nǔ xá mì ɖɔ ma ná ji han lɔ kabǐ? Mɛ kpó nyɛ kpó bɛ́ xo nǔ dó akpɔ́ lɛ́ɛ. Azizagbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ. Azizagbɛ́ ce lɛ́ɛ sukpɔ́ to yě mɛ. Bɔ yě tɔ́n ahwan bó ɖɔ é ma gán yi ɖo mɔ̌. Hwenu ɖé ka lɔ mɔ bɛ́ te, ɖěe un ɖe lɔ tɔn tlóló. Yě lɛ́ɛ mɔ ɖɔ mɔ̌ lɔ, nyɛ sú mɔ ɖɔ, yě mɔ ɖɔ mɔ̌ lɔ, un go lɛ́ zɔn adɔkun ɖaxó, alors é ma gán yi mɔ̌. Gbɛ lɔ ma to mɔ̌. Mɛ sukpɔ́ wá yi ma, bɔ yě ɖɔ un ná wá gblé. É wɛ zɔ́n ɖɔ xwe 15 élɔ́, un ɖó ná dó kpé ná Jiwheyɛwhe. Mɛ̌ lɛ́ɛ kpó mi kpó wɛ nɔ, mi jalě, mɛ̌ lɛ́ɛ kpó mi kpó wɛ nɔ kpɔ́ ɖo hweɖénu mi ɖo hanzɔ́n wa bo ɖo gblagbla énɛ́ lɛ́ɛ mɛ? Nɔví ce lɛ́ɛ kpó nyɛ kpó nɔ kpɔ́ mɔ̌, xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ, quartier sín mɛ lɛ́ɛ, yě mɛ bǐ wɛ tlɔ́n lɔ mɛ, yě mɛ bǐ wɛ. Azizɛgbɛ́ ɖě mɛ kpó nyɛ kpó nɔ xo lɛ́ɛ. Nɔví ce lɛ́ɛ kpákpá lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, quartier sín mɛ lɛ́ɛ. Nɔví énɛ́ lɛ́ɛ ɖokpó lɔ mɛ ján wɛ vɛ̌ná lɛ́ɛ wá sísɔ́ a kabǐ? Yě mɛ, bɔ nyí ɖɔ yě to akpɔ́, nyí yě dó gbɛ din, mǐ ɖɔ gbɛ ná gba, yě ná mɔ ɖɔ mɛ yě ná mɔ ɖɔ nyí yě lɔsú jɛ vo. É to mɔ̌, mǐ lɔsú ma nyí kosi ná nɔ lɛ́ɛ. Gbɛtɔ́ gbɛ́ tɔn yě go gbɛ́ yi ɛnɛ atɔ́ɔ́n, bɔ yɔsú yi dó gbɛ. É má nyí ɖɔ mi yɔsú mi ɖó wa ɖé vlavo bɔ wa lɔ wɛ hɛn yě káká bɔ yě ja ná yi jɛ vo ná mi vlavo a? Wa nɔ zé gbɛtɔ́ bɔ é nɔ yi bló nǔ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ. Égbé din mɛ ɖé tlɔ́n mɛ lɛ́ɛ, yě mɛ sukpɔ́ mɛ yě tlɔ́n mɛ lɛ́ɛ, yě gbɛ́ fɛfɛ égbé ɖɔ yě ná lɛ́ kɔ ǎ. Ɖó yě ma ɖó nǔ e lɛ́n hwelɔ́nu yě ma mɔ ɖó, yě ma mɔ ɖó mɔ̌. Fí e yě lɛ́ nɛ ɖɔ yě jɛ, yě ma yi fí lɔ ba. Aziza ná dó dó gbɛ, bɔ aziza ná nɔ kpó gbɛ̌ví étɔn lɛ́ɛ ná nɔ kpó é kpo sɔ́n afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú dó. Zǐnzán tɛ́ lɛ́ɛ wú ɔsú kpákpá sɔgǎn zán hlán ná gbɛ̌ví lɔ lɛ́ɛ? Kabǐ zǐnzán tɛ́ gbɛ̌ví lɔ lɛ́ɛ sɔgǎn zán hlɛ́n bɔ gbɛ̌ énɛ́ ná syɛ́n ayǐ? Ní ná ɖɔ hwenɛ́ din, onu títán hwɛ ɖé ná ɖɔ, mi mɔ mǐ lɛ́ɛ ɖe, mǐ lɛ́ɛ aziza nyɛtɔn, Sɛmɛkpóyi tɔn, aziza Sɛmɛkpóyi tɔn, nyí yě ná ɖɔ aziza Sɛmɛkpóyi tɔn lɛ́ɛ ɔ́. Nyí yě mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ égbé, yě nɔ ɖɔ babariba, babariba. Ɖó mɛ ɖé ma nɔ Sɛmɛkpóyi fí, Sɛmɛkpóyi kan lɔ mɛ. Agbǎn atɔ́ɔ́ntɔ́ nɛ́ xo ɖe dɔn nɛ́, cí ɖokpótɔ́ ná ɖe tɔ́n to 15 décembre lɔ din. Xwe 5, xwe 15 15 lɔ mɛ. Un ko ɖe album atɔ́ɔ́n tɔn, ma ɖɔ single lɛ́ɛ, yě ná ɖu xwe fí ɖé bɔ yɔ mì ɖɔ bɛ̌ yi hɛn ná nǔ e bo ma ɖɔ yɛn lɛ́ɛ, yě ɖe album tɔn album gán lé. Atɔ́ɔ́n. Mɛ ɖé ma tín bó nɔ ylɔ́ mì ɖɔ mɔ̌ lɔ, a ma sɔ́ ɖe nú tɔn, ma sɔ́ se gbe towe, ma yɛ dó we bó. Ní kpɔ gle, ní yi gle mɛ un bɛ́ nǔɖé bɔ un ce marché, wɛ un sún nɔ yi. Bó dó nɔ yi bló agban. Bɔ wɛ un ma ɖó alɔgɔ́ ná mɛtɔ́ ɖé, bɔ yi xlɔ́ ɖé ɖé xwe gblagbla 15 lɔ mɛ. Ma ɖó alɔgɔ́ ná mɛtɔ́ ɖé. Ɛnu wa nyí un lɔ nya tɔn nɔ kán wezun nɔ ma ká gbɔn mɛ lɛ́ɛ jí ɖɔ yě ní wá soutenir bó. Yě lɛ́ɛ nɔ nǔ e nɔ xó ɖe a kanbyɔ́ lɔ, yě nɔ nɛ ɖɔ gbɛ̌ví gbɛ̌ lɔ nɔ nɛ ɖɔ mɔ̌ lɔ kpó wezun ɖé yě kɛn kpó mɛ lɛ́ɛ to nǔ glɔ́ bó nɔ bɛ́ kwɛ́ ɖé ná mì. Un jó nǔ xo lɔ dó, un jó nǔ xo dó ma sɔ́ xo nú ba. Zan bɔ un jó un gbɛ́ jó dó ma sɔ́ xo ná xwe 2 mɔ̌, ma sɔ́ yi nǔ xo gbé din o gǎn mi ní yi fí ɖé bó káká bɔ mǐ nɔ ɖɔ bɛ̌wulu wá wá Benɛ́ to mɛ ná nǔ yi xo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sɔ́ wá byɔ́ mɛ bɔ un jó dó nǔ e un sɔ́ réaliser, nǔ e un sɔ́ ba yi ɖ'ayǐ. Ní un wá mɔ ɖɔ mɔ̌ lɔ. Ní a sɔ́ han ji, ma gǎn bló nǔ mɔ̌hunkɔ. Ma gǎn bɛ́ mɔ̌hunkɔ. Azɔn tɛ́ mi sɔ́ nɔ wa gɔ́? Ogle nyɛ nɔ kpɔ́n. Ogle. Aglezɔn, ogle ɖo nukɔn nukɔn. Étɛ́ mi nɔ lɛ gle lɔ? Un nɔ dó timati, nɔ dó leké, nɔ vavo gle mɛ ná mi din gbágbá. Káká janvier din, ná nyɔ̌ lɛ́ɛ ná cɛ nú xɔ jí. Be nɛ́ jɛ janvier mɛ ni hɛn ná wá wá yi vavo. Vavo din. Blɛkpɔ́n é ná cɛ ná we gbawo gbawo be mǐ wú lɛ́ɛ kpódó Blɛkpɔ́n kpó wɛ ɖe nǔwiwa aziza xó azǎn té tɔn tɔn jí. Xwe 15 bɔ ó ɖe hanzɔn wa é má bɔ awu. Fí ɖé ɖagbe ɖe, fí ɖé nylakan ɖe, fínɛ́ wɛ ɖagbe ɖo lɔsú ɖe. Xwe 15 mɛ étɛ́ ka nyí ɖagbe ɖé mi mɔ d'é mɛ lɛ́ɛ? Un mɔ jijɔ d'é mɛ. Nǔɖé ma wú gǎn jijɔ wɛ víví ná mì. A mɔ nyɔ̌nu d'é mɛ, ma ɖó aziza lɛ́ɛ nyɔ̌nu gbe nɔ kú ná yě. Un ɖó adi ma. Ó ní un ɖó awo hǔn. A ma ɖó la lo. A ma ɖó la lo. A mɔ tintan awegɔ́, atɔntɔ́, ɛnɛtɔ́. Mɛ jijɔ nyí ɖawɔ lɔ. Ma gbɛ́ jijɔ lɔ mɛ kpó wɛ ɖó, ɖó mǐ vɛ Mawu ɖɔ é hɛn mǐ káká mɔ te. A mɔ tintan awegɔ́, atɔntɔ́ d'é mɛ vlavo. Ma gán. Aziza lɛ́ɛ nɔ da asi susu, mi nɔ se mɔ̌ ɛ? Un nɔ se mɔ̌. Mi lɛ nabí mi da? A nyɔ̌nu asi kpɔ. Nyɔ̌nu mi sí kpɔ́, gle wɛ mi dó nɔ lɛ. Linlɛn tɛ́ mɛ wɛ mi ɖe? Ɖó mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ yě nɔ fí bó da nyɔ̌nu, ma ga hwe yětɔn nu ɖo din. Yě lɛ́ɛ ɖó nyɔ̌nu susu, yě nɔ nyɔ́ nǔ ɖě wútu yě ɖó nyɔ̌nu susu. Bóyá yě ɖó gle ɖé bó nɔ lɛ, kabǐ yě ɖó ajɔ̌ ɖé bó nɔ wa bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná bɔ linlɛn tɛ́ mɛ mi lɛ mi ɖe bɔ é nyí ɖɔ zín ma kpó ɖiɖé mi ɔ́ sú mi ɖɔ ɖó ɖo ayǐhɔ́ngbe lɔ sín nukɔn nu ɖɔ kpɔ́ wɛ mi da. Linlɛn tɛ́ mi lɛ mi nɔ bó dó wa énɛ́? Nyí mɛ ɖé hɛn ɖé dó wá mɛ lɔ ná bɛ nya wɛ. Hɛn dó wá towe mɛ ɖe. Nɛ̌ mi ba wa gbɔn bó nyɔ́ ɖɔ hɛn dó wá mɛ ɖe? Aziza han ɖé nɔ ji hɛn dó wá mɛ ɖe ma. É mɛ ɖɔ han si nɔ mɔ nɔ kan han ce nɛ́, mɔ nɔ sín ayǐ bó nɔ ɖɔ ná kan kan kan. Nyɔ̌nu lɔ sú ma kan bó ɖɔ ɖɔ sín ma mi ná da. Oyɛ tɔn nɔ jɛ, nǔ ɖé kpé sín gbɛ, oyɛ tó gbɛ ví nɔ jɛ gbɛtɔ́ yi. O Blɛkpɔ́n. É nyɔ́, Mawu ná zɔ́n ná we wú gǎn mɔ̌. Xwe 15. Nɛ̌ nǔwiwa lɔ jló ná yi gbɔn? To sáti ɖé gbe lɔ, 18, ɖó 15 lɔ to mardi kpó mercredi kpó. Azǎn tɛ́ jí mi nya bló nɔ ɖe hwɛ? Samedi, dimanche. Sɛgbe kpó. Samedi hwe jɛ ayǐ. Sɛ kpó sɔ kpódó sɛgbe kpó wɛ mi ná bló nǔwiwa lɔ ɖe. É bló azǎn 23tɔ́ kpódó zǎn 22tɔ́ kpó. 17 et 18 décembre. 18, 19. Ah, 18, 19. 22tɔ́ kpó 21tɔ́ kpó wɛ mi ná bló nǔwiwa lɔ ɖe Sɛmɛkpójí sín kan lɔ mɛ fí. Din ná wɛ jló ná yi gbɔn ɖe azǎn lɔ jí? Hwe jɛ ayǐ lɔ, mǐ bɛ́ t-shirt, mǐ bɛ́ yi. Azǎn tɛ́ jí ɖo hwe jɛ ayǐ nɛ́? Sáti ɖé gbe lɔ. Mǐ bɛ́ yi t-shirt kpó gbakún kpó, bɔ mǐ ná gbɔn Sɛmɛkpójí to lɔ mɛ. Bɔ ní é jɛ hwe jɛ ayǐ lɔ, mɛ ɖě Mɛ ɖě yi bo jó mì dó lɛ́ɛ. Bon, mǐ ná bɛ́, mǐ ná kpin tan kpɛɖé ɖě lɔ yi gbɔn. Mɛ yi bo jó we dó gbɔn ná. Mɛ ɖě tɔ́n gbɛ lɔ mɛ lɛ́ɛ. Yɔsu un ylɔ́ yě ɖɔ yě ní wá. Bóyá yě ná ɖɔ vɛ̌ná yětɔn. Ɖó hansinɔ nyɔ̌nusi wɛ, nyɔ̌nusi ma, mi ka vla mɔ, nyɔ̌nusi ma nyɔ́ winnyá. É ma gbɛ́ nǔ e ná jɔ. É nɔ dín ɖó nyí yě ɖe xwlakɔ́ wɛ nyɔ̌nu, nyí yě ɖe kpé ma ná ɖa nǔ sɔ́ nú. Donc nyɛ ná yi nyɛɖée dó bɛ́ nyɔ̌nu dó gblɔ́ we, bɔ yě mɛ bǐ ná wá. Nyí xó ɖé tíin bɔ yě ná ɖɔ. Mǐ gǎn, yě ná wá fínɛ́ din bó ná ɖɔ nyɛ, bó ná sɔ́ ɖɔ ɖagbe, nyɛ ma gbɛ́. Énɛ́ lɛ́ɛ mɛ a ná yí nǔnywɛ́ sɔn. Bó ná mɔ tɛn bó nywɛ́ ɖɔ zín ma zɔnlin ɖěvo tíin bɔ mì ná zin. A to gbɛ tana ɖě lɔ ayi gbɔn nɛ́. Bɔ mɛ ɖé ɖó ayihún ɖé mǐ ná nyí ɖɔ mǐ bɛ́ nɛ́ kú ayihún ɖé tíin. É jɛ sɛgbla afɔ́nnu gan 9 mɛ. Protestant ná bɛ́ yi amǐsa. Bɔ xwe lɔ ná bɛ́. Amǐsa tɛ́ mi lɛ́ɛ mi nɔ yi? Protestant nɔ yi. Protestant mi nɔ yi, wútu wɛ zɔ́n mi ɖɔ protestant nɔ lɛ́ɛ ná nɔ fínɛ́ bó ná bló amǐsa. Bó ná bló amǐsa. Mɛ e ɖo han ji tata ján mɛ lɔ dó han ji alo yě hɛn ná yi nǔ ɖěvo dó gɔ́ ná bó ná mɔ tɛn bó mɔ aziza bó zán ganjí. Éo, yě nɔ hɛn wá wɛ. Yě nɔ hɛn wá wɛ. Yě nɔ hɛn wá wɛ. Ma nywɛ́ ní yě ga yi nǔ ɖěvo dó gɔ́, mɛ yi aziza yě nɔ hɛn wá. Ɖó mǐ nɔ se ɖɔ aziza lɛ́ɛ nɔ ɖɔ a tɛ hɛn wá. A nǎ sɔ́ ba ɖě we mɛ sɔ́ ganjí, bɔ nǔ e wa ɖe ná mɔ tɛn bó ɖó nukɔn yi. Mɛ lɛ́ɛ aziza ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɔ̌ fɛ. Ɖó nǔ e awɔ un ɖó han ɖokpó din bó ná ɖe tɔ́n bɔ é to agbanxwɛ ɖě ná ɖe tɔ́n din. Un ɖɔ mi tɛ ta dán ɖé kpékpé sin ná mì, mi ma gán hɛn gigo ce go. O kɛntɔ́ lɛ́ɛ ní tɛ ta dán ɖé kpékpé sin ná mì, mi ma gán hɛn gigo nyɛ tɔn go. Ɖó agbogbo dó agban ɖé ó ta étɔn é ná dó zé. Xósu agbogbo wá yi dó agban ɖé ó ta étɔn é ná dó. Wlí d'é mɛ ní ba jǒnɔ mì ná mì ní gbɔ adǎn kúkú mlá. Gigo gbɛtɔ́ tɔn gbɛtɔ́ ma hɛn gblé. Nyí mɛɖé hɛn dó wá wó ná bɛ jan wɛ. Mi ma gbló mɛ bló. Yě ɖɔ mɛ lɔ nɔ jajo, yě ná wá bó dé, yě xwe, yě blɛ, yě sán lɔ nɛ. É ná ja ká kú. Nyɔ̌nu ɖě nɔ ɖi ayɔ, nɔ ná ɖi ayɔ jan wɛ. Ɖó nyɛ súnnu yě nɔ hɛn énɛ́ lɛ́ɛ lɔsú dó wá gá. Yě nɔ hɛn wá, é to azɛ̌n tɔn mɛ, yě ná bɛ lɛ bǐ, é ma nyɔ́ ɖó gbɛ. Nɛ̌ nɔ wá gbɔn bó nɔ nywɛ́ ɖɔ mɛ énɛ́ wɔ hɛn wá wɛ? Oxu wɛ be. Oxu wɛ be, oxu wɛ be, ogbɛ tɔn zɛ dó mɛ go be. Abɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ná mɔ ɖɔ mɔ lɔ, ehe, yě ná bɛ ká bɔ yě ná mɔ ɖɔ. Oxu tɛ́ wɛ zɛ dó mi lɛ́ɛ wú? Nyɛ ya. Ná ayihɔn dó nyɔ́ mi. Ayihɔn ní dó nyɔ́ we sín xu wɛ. Bɔn, bɔ yě ná nɔ ná nyɔ́ we gbɔn nyɔ́ mɛ. Ayihɔn hɛn ná nyɔ́ we gbɔn ɖagbe mɛ. É tíin, mɛ nyɛ tɔn lɔ, yě ná nyɔ́ mi gbɔn ɖagbe mɛ. Ɖagbe mɛ wɛ. Ná nɔ dó nǔ ko ná ayihɔn lɔ. Ná nɔ dó nǔ ko ná ayihɔn lɔ. Mawu gán zɔn ná we ayǎjɛ bɔ nǔkiko ján nɔ dó ná ayihɔn lɔ tɛgbɛ. Yí han towe ɖokpó ɖo agban xóxó lɛ́ɛ jí bó ji ná mɛ e mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. A nɔ gblé o mɛ, a nɔ gblé o mɛ, a gblé o mɛ, a ná hɛn gbɛ towe gblé o, gbɛmɛnɔtɔ́ mɔ nɔ gblé o mɛ. Okɔtɔ́ ɖi mlɔ lɛ́ɛ kɛn nɔ vɔ é ná ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ bɔ yě nɔ ɖɔ nǔ ce gblé ǎ o, nǔ ce gblé ná wá nya, okɔtɔ́ ɖi mlɔ lɛ́ɛ kɛn nɔ vɔ kpalíkpalí. Un ɖo mɛ e atín ní to nú ɖɔ Palongo, atín to nú ɖɔ Yawusɛ́ nú ɖó bo za ɔ́ mɛ ná yi kpɔ́n Palongo blɛ́ kpɔ́n o sɔ́ wá. Oví élɔ́ o ji ví ɖó oví wɛ nya lě to ajɔ jí, a wá gbɛ mɛ a ma ji ví, a wɛ to gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sí, a wá gbɛ mɛ bó sɔ́. Bɔ nɔ oví wɛ nya lě to ajɔ jí lɔ, wɛ kɛ́ mɛ gbɛlɛgɛdɛ gbɛ lɔ ma. Sɛ́ ná mɛ dó gǎn e mɛ, sɛ́ ná mɛ dó ohan ɖé ɖe mitɔn lɔ ní ɛ. Amɔ̌ 15 ans d'anniversaire to kpíkpé xósu. Gbe lɔ gbe ná wá bɔ a kpɔ́n nɔ be. Bɔ ní ɖo atɛ nú lě a nɔ xo nǔ kpódó gbɛ̌dó lɛ́ɛ kpó titewungbe tɔn lě bɔ è nǎ mɔ ɖo aziza ɖíe han jí é ɖó aziza nɔ ji han lě fɛ bɔ è wá jɛ nǔ xo d'é mɛ jí, nǔ ɖěvo wɛ é nɔ ná. Flɛ́n wɛ un bɛ́ sɔn wɛ. Bɔ ami, abɔ xixo lɔ. Xixo wɛ bɛ́ sɔn, bɔ ami kpɔn lɔ sɔ wɛ ɖɔ yi studio bo, ní a yi studio bo ɖi agban tɔn, agban tɔn ná, un to ná gba nú. Frère tɔn gbɛ́ kpo gbɛ Kiki. Akpɔ mía tɔn lɛ́ɛ nɔ é ɖɔ Kiki, amɔ mɔ dín mɛ ɖé sín o, dǎwe towe, un yí wǎn ná dǎwe towe mɔ. Wá tún ní studio ɖi agban tɔn o. Mawu. Donc wɛ mɔ ɖɔ nyí ɖɔ acɛ mɛxó tɔn, acɛ mɛxó tɔn ná mɛxó ɖɔ báyé ɔ́. Acɛ nɔ lɔ nɔ jí bɔ é nɔ ɖó akpakpa. É kú sín gǒdo. Ami kpɔ́n sín kú sín gǒdo. Afɔɖiɖe tɛ́ lɛ́ɛ wɛ mi ka ɖe bɔ nǔxixo ɖě zé ɖó te lɔ lɛ́ɛ ná te káká dó é dó yi? É to ayi, é to gbigbɔ mɛ ná mi ɖó nǔxixo ná ɖó te káká dó yi ɔ́, ní ɖɔ un ɖó nǔɖé, mɔ nɔ ɖe xó lɔ kpo, mɔ nɔ ɖe xó lɔ kpo. Mɔ nyí jɛ nú gbe é jló jour lɔ din gbeɖegbe gbegbe mǐ ná bɛ́ anniversaire 15 ans yi. Yɔkpɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpo nyɛ kpo xɔ́ntɔn ɖaxó wɛ nyí mì tɛgbɛ. Ní a mɔ ɖɔ mɛ ɖé kpo nyɛ kpo xo ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, yě hɔn. Ní yě ya, ní é ya bɔ un jɛ nú xó gbe. Ní yɔ xó lɛ́ɛ gbe ɖɔ un ɖó problème lě, ko mɛ lě ná xo nú lě bɔ yě nɔ kán wezun wá. Mɛ nabí mi dín a? Mɛ nabí mi dín mi ní wá? Un yi xo nú tout récemment din nyɛ kpó e kpó nyɛ yi káká tɔn ɖi ká ɖa. Bó dó yi xo nǔ. Bó dó yi xo nǔ. Bɔ gbɛ̌ví towe lɛ́ɛ lo, fítɛ́ a nɔ bɛ́ yě lɛ́ɛ ɖó, bɔ a nɔ ylɔ́ yě lɛ́ɛ bɔ yě nɔ wá? A mɔ ɖɔ ɖěe afɔklɛn byɔ́ lɔ mɛ, bɔ mɔ ɖɔ ní mǐ jɛ fí ɖé lé, bɔ mɛ lé lé to, é to mɛ he ma, é to nǔɖé ba yi bɔ ma gán yi, un nɔ yá wǔ yi ɖɔ dɔn. Lo ɖo afɔklɛn byɔ́ gbɛ̌ towe mɛ ɖ'ayǐ. Tawun. Káká jɛ din alo ó ɖo ɖiɖi ɔ́? Ó ɖo ɖiɖi ɔ́. Ó ɖo ɖiɖi ɔ́ din bɔ gbɛtɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ó sɔgbe ɖo. Ganjí. Afɔklɛn byɔ́ mɛ lɔ mɛ, nyɛ ma gɔn nú ma xo. Découragé. A ɖo gbɛ ɖo tíntɔ́n nya wɛ. Xo hlɔn dó dé wú bó nyɔ́ ɖɔ bɔ é ná nɔ nya wɛ. Ganjí. Ká jɛ gbe. Bɔ mǐ ka nɔ kpɔ́n ɖe hiyɔ mɛ ɖe té din. Étɛ́ wɛ nyí akɔ aziza lɛ́ɛ tɔn tawun ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí? O ma ɖó alɔ gɔ́ ná tɔn to Benɛ́ to mɛ. É to nyí yě nɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ ní yě gɔ́ alɔ ná wɔ din. Kwɛ́ ɖě ná dó gɔ́ alɔ ná mi é flɛ́n mɔ. Yě nɔ mɔ ɖɔ ní yě gɔ́ alɔ nɛ́ din lɔ, wɔ ná sɔ́ wú gán yě, ma nyɔ́ nyí ɖɔ ma nyɔ́ nyi lɛ́ mɔ̌ kɔ wɛ, wɔ ná sɔ́ lɛ́ sun nú ɖaxó ɖé. Ɖó yě ma mɔ hansinɔ ɖé to Benɛ́, ma mɔ artiste ɖé to Benɛ́. Mi kpɔ́n Awɔnlin, mi kpɔ́n Togolais, mi kpɔ́n Togolais lɛ́ɛ. A mɔ ɖɔ yě ɖɔ mɛ lélé ɖíe mɔ, mi nɔ se David lɛ́ɛ abǐ Davido lɛ́ɛ nǔɖé. Vraiment, vraiment. Sœur nyɛ tɔn ɖokpó to dɔ̌n bó ji han, nyɔ̌nu wɛ mɔ, single ɖokpó, moto wɛ nɔ zɛ́n gbe. Navɛ́ ce sín vǐ, to Awɔnlin. Donc nyɛ ma mɔ artiste ɖé to Benɛ́. Ɖě mɔ lɔ xɔsɔ an bɔ yi Awɔnlin bó ná. Ma gán jó to ce dó nɛ́. Benɛ́ to mítɔn wɛ. Ah, Benɛ́ to mítɔn, yi han lɔ jí má se bó. Benɛ́ to mítɔn wɛ, ma gán jó to ce dó e, ní jɛ ayǐ Benɛ́ to mítɔn wɛ, un ma gán wɔn to ce. Amɔ̌ politicien lɛ́ɛ mi ní gɔ́ gbe dó akpɔ́. Politicien lɛ́ɛ mi, mi ní gɔ́ gbe dó akpɔ́. Hɛn lɔ, nǔɖé lɛ́ɛ dó han lɔ mɛ wɛ zɔ́n ma nya jí din. Ɖó a gán yi ɖɔ nǔ ya, ní a ɖɔ, ní é tɔ́n dó tán he mɛ din, un ɖěvo ná jɔ. Alo hɛn nɛ́ o to studio ná mi xóxó. É gbá gbafɔ ná nǔ e ali jí bó ja. Ganjí. Ɖó a ɖɔ xó dó kúnkplá yě tawun é dɔn. Titewungbe. Ɖě a tɛ o mɔ ɖɔ yǐ su kpakpa sise mɔ. Xɔ a ma kán d'é jí ɖɔ politique nǔ yɛ bɔ un ma jɛ a ná bló alo un mɔ nɔ bló a? Ah, un yí wǎn ná politique trop. Gbɛtɔ́ tɔn a ka sɔ́ han jí dó mi wú ɖóɖó lɛ́ɛ. Politique mítɔn Benɛ́ tɔn lɔ, é ma nɔ jlɔ́, bɛ́ sɔ́n xwégbe wɛ nǔ vɛ́ nú bɛ́. Sɔ́ flɛ́n, yě lɔsú wɛ ná ɖɔ a ma yi mɛ e ɖě bló mɔ bɛ́ lě mɔ. Nyɛ sɔ́ ya, a sɔ́ wá mɔ wɔ kpó mɛ e sín xó mɛ lɔ gbɛ́ ná lɔ, tavɛ́ to lɔ gbɛ́, abǐ frère to lɔ gbɛ́ lɔ. A wá mɔ wɔ kpó e kpó to fí ɖě ma tɛ. É nɔ dó bǔ wa. Bɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ, é to nyí mɔ̌ e nɔ bɛ́ ɖó ma nyɔ́ ɛ. Yě nɔ klán mǐ lɛ́ɛ, mɛ mɔ, yě nɔ fɛ mǐ lɛ́ɛ sɛ ɖɔ lɔ ma nyɔ́, mais afɔ yětɔn mɔ nɔ nyɔ́, afɔ yětɔn mɔ nɔ nyɔ́, afɔ lɔ mɔ nɔ nyɔ́, afɔ lɔ mɔ nɔ nyɔ́. Mawu ná bló bɔ wa ɖagbe lɔ ná byɔ́ wa mɛ kpó tɔn mɛ. Amǐ, amǐ. Aziza tɛ́ lɛ́ɛ wɛ a ylɔ́ gɔ́ ná ɖě we ɖe azǎn lɔ jí bɔ yě ná nɔ flɛ́n xɛ we, kabǐ hwi ɖokpónɔ jɛ́n ná nɔ flɛ́n bó wá bló nǔwiwa lɔ? Aziza lɛ́ɛ jɛ akpɔ́. Aziza lɛ́ɛ jɛ akpɔ́. Hwesí lɛ́ɛ ná wá. Un ylɔ́ Ricos. Ɖó mɛ ɖě nɔ bɛ́ nǔɖé bɔ nǔ lɔ nɔ víví ná we. Bɔ a mɔ ɖɔ ní yě mì ná kpɔ́ bɔ nǔ lɔ ná nyɔ́, jɛ́n a ylɔ́. Un ylɔ́ hansinɔ lɛ́ɛ kpɔ́, mais Hwesí. Tawun tawun nukún d'é jí énɛ́ lɛ́ɛ wɔ ɖo vǐvɛ́ mɛ ná we bɔ a ɖɔ yě lɛ́ɛ ɖó ná ɖo flɛ́n ján wɛ. Forcé ná wá ján wɛ. È ka zé hansinɔ ɖokpó ɖó télé, étɛ́ wɛ nyí afɔɖiɖe étɔn bɔ mɛ e ɖo là ná mɔ hlán ɖɔ hansinɔ akpajlɛ́ wɛ mɛ e nyí? Hansinɔ ɖó ná ɖó wa ɖě kpɔ́n tebe. Bɔ è nǎ mɔ ɖɔ ní é to nú bɛ́ yi, è nǎ mɔ ɖɔ oui. Yɛsú a ɖó ná ɖó sí lɔ ɖě go. Wa tɛ́ mɔ̌ wɛ? A ɖó ná dɔn hansinɔ, exemple, onújijlɛ́ ná ɖɔ hansinɔ ná bɛ́ nú bɔ è nǎ mɔ ɖɔ a mɔ ɖě dǎwe lɔ bɛ́ flɛ́n ni, a mɔ ɖě nǎwe lɔ bɛ́ flɛ́n ni. Nyí yě ma tɛ nyɔ́ we ɖ'ayǐ ná ɖɔ a ɖɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ a ba jɔ. Mi wǔ ɖě nɔ xo palongo alo gángan hún énɛ́ lɛ́ɛ, yě nɔ ɖɔ vodún ɖé sín hǔn wɛ, bɔ káká mi ɔ́ sú mi dó xixo. Vodún lɔ si wɛ mi nyí. Éo, palongo nyɛ tɔn nɔ xo ná gbɛɖuɖu. Mɔ nɔ xo ná vodún, nɔ xo ná gbɛɖuɖu. Bɔ palongo lɔ tawun, étɛ́ wɛ è nɔ xo ná, nɛ̌ é jɔ gbɔn? Nɛ̌ palongo lɔ jɔ gbɔn? Palongo gbɛɖuhún wɛ, gbɛɖuhún wɛ ɖ'ayǐ hún. Hún nabí è nɔ xo? To palongo mɛ. Hún ɖě mǐ nɔ xo, mǐ nɔ xo é ba yi atɔ́ɔ́n cí ɖokpó. Atɔ́ɔ́n cí ɖokpó. Étɛ́ gǎn kéké lɔ nɔ ɖɔ? O gǎn kéké lɔ. Nǔ alɔkpa alɔkpa nɔ ɖɔ mɔ. Ɖo palongo, é ɖo wunmɛ wunmɛ. É ɖo wunmɛ mɛ. A hɛn a xo koso, a xo acíko, a xo palongo lɔ sú, atín ɖ'é mɛ. Acíko lɔ tawun. Mɛ̌nu wɛ dó acíko wa? Acíko. Gbagbɔ́nɔ lɛ́ɛ sín hun wɛ. Gbagbɔ́nɔ lɛ́ɛ. Gbagbɔ́nɔ. Yisenɔ lɛ́ɛ, yisenɔ lɛ́ɛ. Protestant nɔ lɛ́ɛ mɔ̌ a ɖɔ a ɖe a? É mɛ protestant nɔ lɛ́ɛ. Un ɖɔ gbagbɔ́nɔ lɛ́ɛ sín, un ɖɔ protestant. Yisenɔ lɛ́ɛ kpó sín hun wɛ. Yisenɔ lɛ́ɛ kpó sín hun wɛ. Bɔ é jɔ sɔn yě dè. É jɔ sɔn yě dè. Ní a se, ní a se. Nɛ̌ nɔ ɖɔ, nɛ̌ acíko nɔ ɖɔ? Acíko ya. Kɛ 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 kpa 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 tin tɛ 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 kpa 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 tin kɛ kɛ kɛ. Mawu kpatɔ́ lɛ́ɛ nɔ kpa Mawu gbɔn mɔ̌. Mɔ̌ wɛ hǔn lɔ nɔ ɖɔ. Kɛ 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 kpa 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 kɛ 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 kpa kpa. Yɛ sɔ́ wá sí tamɛ dó ná wlo. É ná cɛ ná we, mǐ vivɔnu wá ɖo nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ. Mɛjlɛ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mi wú ɖě xó dó mǐ sɔn bǐbɛ́ káká wá jɛ fí ɖo gan yɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ é ná cɛ ná mi. Nǔɖuɖu tɛ́ blɛ̌kpɔ́nnɔ yí wǎn ná bó nɔ yá wǔ ɖu? Nya, un nɔ ɖu děsin tawun. Děsin titewungbe tɔn wɛ a nɔ, nyɔ̌nu gaga alo gli vɔvɔ wɛ a nɔ yí wǎn ná? A mɔ ɖɔ un ko ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ axi ɖaxó mɛ un ɖe. Donc mɛ byɔ́ axi, mɛ tɔn axi ɖaxó mɛ, é mɔ nǔɖé ná nya dó, é mɔ nǔɖé ná nya dó. Bon, nyɛ lɔ sáki tɔn gbɛ gɔ́ xóxó. Kpókpó lɛ́ɛ kpó ɖě wá bǐ a nɔ zán. Bǐ gli ga. Eyɔ́, mɛ e mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ bǐ yɔ́ sú kpó akpa ɖé mi mɔ, mǐ ná we gbe ná ní ɖɔ nǔ dó mɛ we ɖé hwɛ̌ kpó ná mǐ ní mɔ tɛn bo ɖó ta ná nǔwiwa lɛ́ɛ. Un ɖɔ nǔ dó Mawu ɖě dó gbɛ tɔn tawun. Mawu, un ɖɔ nǔ dó we ná kiklo tɔn jɛ we klo é dó agba hú gǎn lɛ́ɛ bǐ. Ɖó ní è nya bɛ nǔɖé, ní è ji vǐ, ní gbɛtɔ́ kú, Mawu lɔ jɛ́n è nɔ ɖɔ wú wɛ mǐ zé xwlé. Mɛ e ma nɔ nyɔ́ gigo Mawu tɔn lɛ́ɛ, é kpo yě sí, Mawu klo. Nyɛ ma nyɔ́, yě gǎn nɔ tata, yě gǎn nɔ, a nɔ ɖě we sí lé, bɔ a nɔ ɖě we sí. Ɖó a ɖɔ nyɛ ɖ'ayǐ ɖɔ mɔ̌ lɔ, bé yě gǎn zán nǔɖé dó gɔ́ nǔɖé ná yě dó ji han ya. Ɖó mǐ lɛ́ gbɛ́ yɔkpɔ́, gbɛgbɛ́ kpo nukɔn kpɔ́. Mais Mawu wɛ kpaca lɛ́ɛ bǐ. Un ɖɔ nǔ dó e, é klo tlán. Ná káká un dó bɛ́ xwe 15 to han lɔ mɛ. Ná nǔ awuvɛ́ ɖě mɔ d'é mɛ lɛ́ɛ. Bó ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ sukpɔ́, ɖó égbé din, Mawu lɔ to awu, é to vívɛ́ ce mɔ. Bɔ é ɖe mɛ ɖé lɛ́ɛ kpé mì. Kpataki frère ce ɖokpó, é nɔ nyí Pascal Osan. Gbɛtɔ́ wɛ, é jɔ gbɛtɔ́. É ná ɖɔ ná mɛ, a to lɔ bɛ́ ɖó ɖě un ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ ɖé mɔ nɔ kan ɖé byɔ́. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ ya ce quoi. Bɔ un ɖɔ nǔ dó Sawi Mathieu, é ylɔ́ mì bó ɖɔ mɔ̌ lɔ ná xwe lɔ sín awu un to wíwlé ɖó ya. Un ɖɔ nǔ dó front gbɛ́ta ce lɛ́ɛ, Asixigbɛ lɛ́ɛ. Bó ɖɔ nǔ dó famille ya ce tɔn lɛ́ɛ, sɔ ɖě wá yi mǐ bɛ́ tito, bó xo ɖɛ ná mì káká. Bó ɖɔ fí lɔ ní fí ɖagbe ɖé ná bɛ́ lɔ te, yě dó godo ná mì. Bó ɖɔ nǔ dó Royal TV lɔ zú, yě ba yi, é bɛ́ hwlawetɔ́. Hwɛ̌ kpó yě nɔ tɔ́n, hwɛ̌ kpó yě nɔ tɔ́n abǐ a yi chaîne yětɔn jí kwɛ́ yě nɔ zán. Yɔ́sú nɔ, é dó nyí ce lɔ nɔ víví ná yɛ ma. Yɔ́sú nɔ ylɔ́ mì ɖɔ mɔ̌ lɔ ná ján bɛ́ lɔ ɖó, é víví ná mì. Cɛ wɛ ná zé xwé lɔ, xwé lɔ ná nyí xwé jijɔ tɔn. Xwé gbɛ mǐ ná nɔ é kɔn káká bó ná jó dó ná mɛ ɖé sɔ́. A ɖɔ nǔ dó mɛ lɛ́ɛ din a wɔn baba towe xwé sín mɛ lɛ́ɛ wɔn ná jalousie ma wa bló, un flín wɔn ɖó a ɖɔ nǔ dó yi ya towe xwé lɛ́ɛ alo dɔn wɛ a zě lɔ ɖé wo nya yɛ nɔ bɔ. A ma flín. Nyɛ sún do fí bɔ un ɖɔ nǔ dó yɔ́sú, un ɖɔ nǔ dó famille, un ɖɔ nǔ dó Sawiawo lɛ́ɛ kpókpó ata. Un ɖɔ nǔ dó Sawiawo lɛ́ɛ bǐ. Alǒkan tɛ́ jí è hɛn ná ylɔ́ we ɖe kaví ní è ja nǔwiwa lɔ sín tɛnmɛ vlavo? Un to 97 89 66 50. Bé alǒkan ɖě jí è ylɔ́ blɛ̌kpɔ́n ɖe bó mɔ ɛ xa ɖokpó bé wɔ nɛ́. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi wú ɖě kpɔ́n mǐ sɔn fí wunkɔ́nkɔ́. Mɛ e zɔ́n bɔ nǔwiwa Azizaxó tɔn ɖó te, Royal TV dó ɖó te, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpó kpátákpátá ɖɔ é ná cɛ ná mi gbɔ gbɔ mǐ wá vivɔ ná nǔwiwa mǐtɔn. Azǎn tɛ́ tɔn tɔn bé mɛ e kpɔ́n mǐ sɔn fí wunkɔ́nkɔ́ fí kpé Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí togodo, un ɖɔ nǔ dó mi. Hǔn nyí nǔ Régis Rang États-Unis zín to lɔ mɛ dɔn ma wɔn mi wá bé un sɔ́ ɖɔ nǔ dó Hunɖéjí Théophile lɔsú kpákpá hlán États-Unis dɔn. Mɔ̌ wɛ ná wá ɖɔ nǔ dó Mama Hɔnfɔ Delphine ɖɔ ɖɔ zima nɛ̌ yě ɖe gbɔn. Marraine nǔwiwa Azizaxó tɔn Reine Akadiri ma wɔn mi ɔ́ sú kpákpá ɖɔ é ná cɛ ná mi gbawó gbawó. Mɛ e gbɛ́ wó ɖo fí ma gǎn kpé gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó sín nyǐkɔ wú bó ylɔ́. Salomé Lokonɔ hlán Paris sín toxo lɔ mɛ dɔn, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Jijé Région un ma wɔn mi ɔ́ sú hlán Paris dɔn, ná un ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ é ná cɛ ná mi. Mi ná ylɔ́ mi ɔ́ sú lɛ́ɛ, alǒkan ɖě gbingbɔn dó ná mɛ ylɔ́ mitɔn lɛ́ɛ wú wɛ mi ná ylɔ́. Bé nyɔ̌nuzángbe ɖě ja, ní ɖɔ Jǐ ɔ́ we gbɛ bló, bɔ gbigbɔ gbɛ́ ɖo te, mǐ ná sɔ́ kpé mǐɖée ɖo jijɔ mɛ.